Taya ya buah kemang kado ya, kemang kado ya. Wah, rimnya ya. Kan dia kado lokal. Kado lokal. Tah, mantap, bukan mantap. Kado lokal ya. Rimnya ya, kemang mantap ya. Kemang na teh kemang na tah. Tah, kemang ya. Kado lokal ya, kado lokal. Jadi buah tah. Mantap pokoknya mah. Lamun jadi buah KB. Nah, ya mang enen ya. Mang enen ya kergawe. Ngaliang. Rek ngaluang berit. Wih. Ya kemangna ya.